Akaswani Imphal. Hauze ayuk ki pung 8 makhai tare Manipuri da pau taba fangbiragane. Akaswani Imphal Ningthoukhongjam Suni na pau pazare ahanbada maruiba pau. Manipur da ngarang miyoi 329 naba phaduna discharge tawki naba phaba apunba masing 1939 sure naba phabagi chang chada marfumari dasmik ahumari ni awang nopok Rajesh da COVID-19 positive oibagi chang wangkhalakli amasung lebaga sida COVID-19 laisaki second wave leirabasu active case ki masingi tamna hantharakli Lebaga sida COVID-19 gi laisat amugana sandorakliba asigi genglaga vaccine bawatpagi thawung sing tokpina bahajari yumdagi heksa thokpada face mask upiyu mi amaga marakta foot taruk lamna laibiyu mainit amadi khucha toina hamdoktuna tarutana na thambiyu COVID-19 dagi ngakthoknaba tangai phadaba chana kanglon sing angna chatpinaba Manipur film amasung sumangi lagi artist Denny Likmabamna apil tawraduna hai Miyambu Denny Likmabamna ikokna khurumjari Nungsijarabay reisasing ay koy tamthiraba COVID-19 laisat asiri kanjanabagi damak amuk hanna section bagi phiyap adu lawinarasi yumdagi hek thopaga face mask soizamak upiyu mi amaga gi marakta fit taruk labna leibiduna social distancing apiyu hand sanitizer sinabiyu hand wash natagana sabon sinabiduna khut sa sengna handokpiyu laisat asidagi ngakthoknaba matamgi laigakna piwa sada kangon sing ay koy ngakna minarasi section bahayasina laisat asi chakhandanabagi khwaidagi pharaba pambaini miyambu amukkana khurumjari Hauzik mapungoiba pau Manipur da ngarang miyoi 329 naba phaduna discharge tawki aduga miyoi 463 nauno covid positive oiba thengaki miyoi 13 siki rajigi haksal dibang na ngarang thoki ba chero lama da hai hauki ba pungkun marida covid ki sample 3,300 test tawbada miyoi 463 positive oiba thengaki Masi tharaga hauzik fawbada positive oiba apunma masing 19,300 yaure masig manung da miyoi 19,000 sani 19 naba phaduna discharge tawkhre naba phabagi changchada marfumari dasmit ahumari ni hauzik active case 5,900 thoi leiri ngarang fawbada sample lakh 3,000 test tawkhre sahi se January 13 tiki satharaki ba COVID-19 tika thabagi thabak ingthina chathari ngarang nungchil fawbada miyoi lakh ani Lising maruda mathoi sama yankhai toi anba dos ki tika kapki aduga miyoi lising humbudani pan sani shubna ahum ani suba dos ki tika kapki housing maki oina Rajesh te sahi 19 dagi nifu mari phawbugi manungda leiba miyoi sing tika thabagi thabak paikhatri haiba matamasigi manungda positive oiba miyoi 13 siki makoi sing adugi manungda Imphal East dagi 9 Imphal West dagi ahum Churachandpur amasung Thawal dagi ani Bisnupur amasung Kafing dagi amamamni masiga lonyana COVID positive oiba siki bamigi masing samwa kunmanga sure Northeast beyond insurgency and ethnic divide experience and opportunities with focus on Manipur habi hiramda IGR South Sindona ngarang webinar ma pangthokre webinar adu da wangang bada Rajyapal Dr. Nazma Heptullah na hai awang nopok lamdamda santi raksa gi pibam phagana bokhona bada Assam Rifles na achoba thodang lori mangna hai force asibu awang nopok lamdam gi miyam gi marupni haina khangna baga loina na lamdam asigi santi raksa amasung nungayai phaba porakna bokhona bada achoba thodang lori Akaswani Imphal gi program executive coordination bizya yumlembam ngarang Imphal gi Siza hospital da lekhidre masagi sahi 53 lom sukre mang numit kharani gi mamang degi covid na naduna hospital asigi ICU da layengduna lerakpani mang lising ama chamapan marfumapan da transmission executive ona thabak sangkhibani Akaswani Imphal gi staff nasu bizya yumlembam na lekhidabada awaba fongdokpagi warolda Akaswani Imphal gi head of office N Nandakumar na hai magasi thawna leibi amasung kathokpaga loinana mathau tawkhibi fidamningai oirabi amani hairi bizya yumlembam na lekhidabada Mukhyamantri Nongthambam Biren Singh na awaba amasung nungaitaba fongdorakli warolamada Mukhyamantri na hai maki mathauda professional amagum thabak tawba amadi artist kayagi tamdaninga iba misat amani art amasung culture amadi journalism gi lamda mahangna lawramba thagang tungi mirol kayana tamdaningai ni mangna lekhidabada awaba fongdoladuna
Lok Sabha MP Dr. R.K. Ranjan hai Bija Yumlembam leite haiba pau hek tabada thamu shongna nungaiti amasung mangna lekidaba asi Akaswani Imphal gi tanatana media gi lamda chauna mangjaba mani mangna pangthoknaba thabak sing thabagi loiba nairoi Bija Yumlembamna lekidabada Rubrak Imphal Manipur Mountaineering and Trekking Association Laihui Manipur Pub School Alumni Association nasu awawa fongdorakli paugi marak thana atemba break ama Shahini fu manga amasung masigi mathakta leiba COVID-19 gi ahanba dose ki vaccine kap khaba matung Chayol mari dagina Nepal fawbot suraba miyoi khuding makna ani suba dose gi vaccine kapa yaragani maramaduna healthcare worker amadi frontline workers sing yauna ahanba dose ki vaccine kap khaba beneficiary khuding makna yariba makai atoba matamda designated covid vaccination center singa chatpiduna ani suba dose gi vaccine kap thokpiyu Paungjenjariba State Mission Director State Health Society National Health Mission Manipur Tabiriba Pawasi Akaswani Imphal dagini Nagaland ngarang miyoi chahum kuntra nipan daw na COVID-19 positive oiba thengnaki miyoi marbuda nipan naba faduna discharge tawki Rajesh hauzik apunba positive case lising tara taruk sanipan marbudra yaure masigi manungda miyoi lising tara ni thoi sanipan humbudra tare na naba faduna discharge tawkhre hauzik active case lising ahum chani marbudra tare leidi miyoi chama yankhai mari laichet asidagi leikidre Mizoram ngarang miyoi chama tara nipan naba faduna discharge tawki masi tharaga hauzik phawbuda discharge tawki apunba masing lising taruk chama kun sure apunba positive case lising nipan sumna kuntra ni thoi gi manungda hauzik active case lising ama sanipan marfumapan leidi Naba pabagi chang chada humudra taruk dasmik anishinoni Assam ngarang puna sample lising humpuhum doi chama panjangkai taruk test obugi manungda miyoi lising manga chatuk yangkai taret positive oiba thengnaki masigi manungda miyoi lising ama chambri yangkai taruk Kamrup Metro dagi ni ngarang miyoi humdra ma thoi laichet asidagi leikidare naba pabagi chang na chada marfu manga dasmik taret marini Meghaloi ngarang anova case chambri shukna taruk thengnaki miyoi chahum tara mari naba fakhi aduga miyoi tara mapan laichet asidagi leikidare Rajagi Haksel Vibhag Director na hai Rajatu hausi active case lising ahum chahum marfu ma thoi lairi miyoi lising tara tre chahum yankhai mari hausi pawda naba fakre laichet asidagi leikidaba punwa masing chan yankhai shure Lebagasra COVID-19 laichet ki second wave erabasu active case ki masing gi tamna hantharakli adumoinamak Rajya khara masung union territory khara anova case wangkhalakpagi paw lairi Haksel Mantraloy na hai ngarang phawbud apumna positive case ki chada 35.9 taruk di active case ni Imphal ngasi phungba pawche singi maroiba paw singi damak hauzik Wahengbam Rajesh leire Rajesh Thagatsari Suni Imphal ngasi phongba pawse singi ahanba lamai da phonariba paw panba tarabadi Manipur da nauna miyoi chatu khumputu positive oiba thengnaki tara tare na siki haiba asina Huyelan paw Sangai Express English pokna phom Isel Express Imphal Free Press People's Chronicle amasung Morning Bell gi ahanba headline tori pawsi Manipur gi miyang kham thengna section ingai tan pham yaure haina sana laibak da banner headline tori Sangai Express Manipur dana sibagi masing yambada ani subo oina mi tara tare laikidaba haiba sina banner headline tori pawsi ireibak narugi thogdangda ani suba headline tori nursing gi khangkanba thona aduna pandemic asi laksinba ngamgani haiba mukhyamantri wafamna narugi thogdangi ahanba headline tori hospital da thomjinnarakna phamung phangnadabani oxygen watanaba Manipur gi mapandagi pusilagli haiba sina ireibak ki ahanba headline tori Law and order gi phibam singthana bayana phagatle haiba Rajapal Nazma Heptulagi wafamna Huyelan pawgi ani suba headline tori pawasi atei paw sichingju phom thengnare Hospital da thengna emit tawna sibagi chang wangkhalapani haiba Rims ki wapam Sangai Express edition animaki second headline tori Manipur da COVID-19 gi laichet lanthenanaba Congress na point ahungi suggestion Prime Minister da Thakre haiba amasung masiga mari leinaba paw pongnapham Isel Express Imphal Free Press ki ani suba headline tori pawasi atei paw singdasu phongli Tamugi mafam anida nongmai kapnabada Myanmar lami tara manga sire haiba paw ama sana laibak ta phongli Government aided private school singi unapproved oja singi worker high court na thabak lokhatnaba khangan kre haiba paw Huyelan paw da phongle SOP chugaiba sing attempt to murder case pangani haiba Asangi DGP wafam Sangai Express English da phongli Imphal ngasi phongba pawse sing da phongnariba atei paw singdi All India Radio Imphal gi program executive Bija Yumlembam amasung State Women Development Corporation gi chairperson Oirambi S Satyabama laikidabada awaba phongdorokpa Nurse ki numit pangthokiba matam chana test tokthokpiu haiba Jennings ki medical superintendent gi wafam sing asini Suni Thagajari Rajesh Loishilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba face mask uppa futaruk lamna leiba khutsa amadi mai mi tarutana na thamba haiba achamba thong ahumasi kangna chatinaba amukhana ningsingjari aroibada maroiba paw amuk
Manipur dengarang mioi chahum yang khai ni pan naba phaduna ji charge tauki naba phaba apun mamasing lising kuntra ma toichani kuntra ni pan sure naba phabagi changcha da marfumari dasmit ahumari ni awang nopok raju singda COVID-19 positive oibagi changwang khalakli amasung lebag sa COVID-19 laisaki second wave ledabasu active case ki masingi tamna hantharakli pauloi jare